อะไรนะ Inoki. ไป Inoki. เท่า เออ ผม 70 เนี่ย 70 เนี่ย เนี่ย 70 ปี 69 ฮะ เดินขึ้นร้อย เดินขึ้นไหน 700 ขึ้นเดือนเหรอ อยู่ดีๆ เจ็บตัวตายทุกวัน Buddho sabbaññutañāṇo, dhammo lokuttaro varo, saṅgho maggaphalaṭṭho ca, iccetaṃ ratanattayā. Etassa ānubhāvena sabbadukkhā upaddavā antarāyā ca nassantu, sabbasotthī bhavantu no. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kesavāramathaluṅgaṃ varaññadhātuṃ sudevanāmakaṃ nāḷādevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Paññā vā asmiṃ yeva candimā iva thārayaṃ piṭakattaye sāsananiyāniketi mokkhapaṭhamavaraṃ apāyanivāraṇaṃ arahaṃ sakkasopānaṃ paṭhamaṃ upajjhaṃ ṭhāpetvā pattacīvaraṃ yaṃ yaṃ jātaṃ saṅghamajjhe pūjā svāhā. เจริญสุข ท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้ร่วมบูชาพระบรมธาตุดอยสุเทพ ขอให้ท่านทั้งหลาย โชคดี มีสุข มีอายุมั่นขวัญยืน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ นึกคิดประสงค์สิ่งใด ขอให้สำเร็จสมใจปรารถนา จงทุกประการเทอญ สาธุ ท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้ร่วมบูชาพระบรมธาตุดอยสุเทพ ขอให้ท่านทั้งหลาย โชคดี มีสุข มีอายุมั่นขวัญยืน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ นึกคิดประสงค์สิ่งใด ขอให้สำเร็จสมใจปรารถนา จงทุกประการ สาธุ เราจะนึกว่าใครวะ samāgatatto. Buddhe siyo sujanataṃ kamalaṃ va sūro, vandāmahaṃ tamaharaṃ sirasā jinendaṃ. Buddho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, paṭhamānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirīnaṃ. Buddhassāhasmi dāso va, buddho me sāmikissaro. Buddho dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Buddhassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Vandantohaṃ carissāmi buddhasseva subodhitaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Buddhaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko, opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Svākkhātatādiguṇayogavasena seyyo, yo maggapākapariyattivimokkhabhedo, dhammo kulokapatanā tadadhāridhārī, vandāmahaṃ tamaharaṃ varadhammametaṃ. Dhammo yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, dutiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Dhammassāhasmi dāso va, dhammo me sāmikissaro. Dhammo dukkhassa ghātā ca vidhātā ca hitassa me. Dhammassāhaṃ niyyādemi sarīrañjīvitañcidaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena vaḍḍheyyaṃ satthu sāsane. Dhammaṃ me vandamānena yaṃ puññaṃ pasutaṃ idha, sabbepi antarāyā me māhesuṃ tassa tejasā. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saddhammajo supaṭipattiguṇādiyutto, yoṭṭhabbidho ariyapuggalasaṅghaseṭṭho, sīlādidhammapavarāsaya kāyacitto, vandāmahaṃ tamariyāna gaṇaṃ susuddhaṃ. Saṅgho yo sabbapāṇīnaṃ saraṇaṃ khemamuttamaṃ, tatiyānussatiṭṭhānaṃ vandāmi taṃ sirenahaṃ. Saṅghassāhasmi dāso va, saṅgho me sāmikissaro, saṅgho dukkhassa ghātā ca, vidhātā ca hitassa me. Saṅghassāhaṃ niyyādemi vā cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane ārāmavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo no suṇantu. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṇhañcittatisaraṇasaraṇā eka lokantare vā bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ. Ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto santo santosahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmuno yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu ārak lokadhātu visesato sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavantu sabbadā. Sāsanaṃ vica lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi-accha-taraccha-sūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabbhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṃ kiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samāhito na tena dhammena samatthi kiñci idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ samādhimānantarikaññamāhu samādhinā tena samo na vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā cattāri etāni niyogāni honti te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa sāsanasampādāya, kāyasukhaṃ bhavanti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, cha cābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācāyuda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchadāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānanase paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ dasseti, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Bodhipattaṃseṭṭho mahākāruṇiko muni, ekāyanaṃ maggaṃ nāma vineyyaṇaṃ adesayi, pīḷitacittasaddhānaṃ cittakāyavisuddhiyā, sokānaṃ paridevanānaṃ atikkāmeyya sabbasokkadukkhānaṃ domanassānaṃ āṭāgameyya atītaṃ ñāyaseva atikkāmeyya nibbānassa adhipatiyā satipaṭṭhānānamena visuddhaṃ virajassāne cittaṃ visuddhataṃ taṃ pakataṃ bhaṇāma se. Bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena ekāyano ayaṃ maggo sammadakkhāto sattānaṃ visuddhiyā sokaparidevanānaṃ samatikkameyya dukkhadomanassānaṃ āṭāgameyya ñāyassa adhigameyya nibbānassa sacchikiriyāya yadidaṃ cattāro satipaṭṭhānā katame cattāro idha bhikkhu kāye kāyānupassī viharati tātrāpi sampajāno satimā vineyya loke avijjā domanassaṃ vedanāsu vedanānupassī viharati tātrāpi sampajāno satimā vineyya loke avijjā domanassaṃ citte cittānupassī viharati tātrāpi sampajāno satimā vineyya loke avijjā domanassaṃ dhammesu dhammānupassī viharati tātrāpi sampajāno satimā vineyya loke avijjā domanassaṃ. Kathañca bhikkhu kāye kāyānupassī viharati idha bhikkhu ajjhattaṃ vā kāye kāyānupassī viharati bahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati ajjhattabahiddhā vā kāye kāyānupassī viharati samudayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati vayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati samudayavayadhammānupassī vā kāyasmiṃ viharati ādikkāyoti vā panassa sati paccupadditā hoti yāvadeva ñāṇamattāya paṭisatimattāya anisito ca viharati na ca kiñci loke upādiyati. Evaṃ kho bhikkhu kāye kāyānupassī viharati. Kathañca bhikkhu vedanāsu vedanānupassī viharati idha bhikkhu ajjhattaṃ vā vedanāsu vedanānupassī viharati bahiddhā vā vedanāsu vedanānupassī viharati ajjhattabahiddhā vā vedanāsu vedanānupassī viharati samudayadhammānupassī vā vedanāsu viharati vayadhammānupassī vā vedanāsu viharati samudayavayadhammānupassī vā vedanāsu viharati ādi vedanāti vā panassa sati paccupadditā hoti yāvadeva ñāṇamattāya paṭisatimattāya anisito ca viharati na ca kiñci loke upādiyati. Evaṃ kho bhikkhu vedanāsu vedanānupassī viharati. Katañca bhikkhu citte cittānupassī viharati. Idha bhikkhu ajjhattavā citte cittānupassī viharati, bahiddhā vā citte cittānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā citte cittānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā cittasmiṃ viharati, vayadhammānupassī vā cittasmiṃ viharati, samudayavayadhammānupassī vā cittasmiṃ viharati, adhichittantevā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anisiddho ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evaṃ kho bhikkhu citte cittānupassī viharati. Katañca bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati. Idha bhikkhu ajjhattaṃ vā dhammesu dhammānupassī viharati, bahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, ajjhattabahiddhā vā dhammesu dhammānupassī viharati, samudayadhammānupassī vā dhammesu viharati, vayadhammānupassī vā dhammesu viharati, samudayavayadhammānupassī vā dhammesu viharati, adhidhammatevā panassa sati paccupaṭṭhitā hoti, yāvadeva ñāṇamattāya paṭissatimattāya anisiddho ca viharati, na ca kiñci loke upādiyati. Evaṃ kho bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati. Ayaṃ kho tena bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena ekāyano maggo sammadakkhāto sattānaṃ visuddhiyā sokaparidevanānaṃ samatikkamāya dukkhadomanassānaṃ atthaṅgamāya ñāṇassa adhigamāya nibbānassa sacchikiriyāya yadidaṃ cattāro satipaṭṭhānāti ekāyanaṃ jātikayaṃ tathāsi maggaṃ pajānāti. Idānukampī etena maggena tariṃsu pubbe tarisare ceva taranti yoganti. Sīlaguṇo saccañca seyyanuddayā tena saccena kāhāmi saccakiriyamanuttaraṃ. Āvajjitvā dhammavaraṃ saritvā pubbake jine saccabalamavassāya saccakiriyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī vajjesi soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī saccena me samo natthi esā me saccapāramīti. Bhāvena sabbadhammānubhāvena sabbasaṅghānubhāvena buddharatanaṃ dhammaratanaṃ saṅgharatanaṃ tiṇṇaṃ ratanānaṃ ānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena piṭakattayadhammikaratanānubhāvena Tathāgatayānubhāvena jinasāvakānubhāvena sabbe te rogā sabbe te bhayā sabbe te antarāyā sabbe te upaddavā sabbe te dunnimittā sabbe te avamaṅgalā vinassantu. Āyuvaḍḍhako dhanavaḍḍhako sirivaḍḍhako yasavaḍḍhako balavaḍḍhako vaṇṇavaḍḍhako sukhavaḍḍhako hotu sabbadā. Dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu ca tejasā. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Sammāsambuddho uttamaṃ dhammamajjhaggamahāsaṅghaṃ pāpūtete ejitaṃ ratanattayaṃ buddho dhammo saṅgho ca tiṇānāhuntampi vatthu no aññamaññaviyogā va ekebhūtampanatthato buddho dhammattapūteta dhammo saṅghena dhārito saṅgho ca sāvako buddhassa ekekāpanthamividhaṃ visuddhaṃ uttamaṃ seṭṭhaṃ lokasmiṃ ratanattayaṃ samvattatipasandhānaṃ attano suddhikāminaṃ sammāpaṭipasandhānaṃ paramāya visuddhiyā visuddhi sabbakāle bhūte nibbānaṃ paramaṃ suññaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ etena saccavajjena suvatthi hotu sabbadā. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā upaddavaantarāyā ca upasakā ca sabbasomāgatā cisambudhesu ratanaṃ jayamānamividhaṃ ārogyasukhañceva tato dīghāyutā pi ca sabbaguṇañca sampadayo sukhaṃ sabbattha sotthī ca bhavantu sabbavatthanti. Jayamānaṃ ratapālinaṃ tejarattañca rakkhantu jayamānadhikā devatā jayamānaṃ ratapālī etammanissehi pūjitā siddhamathu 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 idaṃ balaṃ etasmiṃ ratanattayasmiṃ sampasādanatejasā. Uttamamularāmanantañāṇaṃ satuttamaṃ dasabalaṃ karuṇādivasaṃ sakārabhājanamabhājanamaṅgalānaṃ satānatena satataṃ sirasā namāmi vīraṃ visāradamabhalabhujaṃ dhīrantaropamādiṭṭhiṃ dhīradhammakāyaṃ balaṃ kataṃ bhavabhayākarasāgarassa sārañjanesu sugataṃ sirasā namāmi loke kaccakkhumatulamallapañcacakkhuṃ loke kassaramassaramaradhammacāraṃ loke kaccandumaravidussahāyabandhuṃ loke kaccarucirakaṃ sirasā namāmi vītopamāṇamapamāṇamanāthanākaṃ suddhaṃ susuddhanayaṇaṃ nayanābhirāmaṃ saṃsāracakkamatthānaṃ varadhammacakkaṃ cakkaṃ kitorucchāraṇaṃ sirasā namāmi nekkhammamantabalavarittārakayakkhaṃ mettaṃ phussāsamiddhagotamahāvo lokāsaṃ paññappaṭibāhattā mohamahandhakāraṃ lokagatacarupādhāraṃ sirasā namāmi. Saddhammarājamaharājikā dhammasenaṃ saddhammatejā attamalakkhaṇasenaṃ saddhammatejā namanoharapīḷighosaṃ saddhammasāramabbhutaṃ sirasā namāmi. Yuttaṃ guṇehi sakkārehi sunirmālehi dosehi uttamakkhilehi savāsanehi bhayamappabhāgādhipāhāraṃ lakkhaṇapamāṇūpasobhitadānaṃ sirasā namāmi. Paññādivākaravinigatadesanā parisuddhasabbapālavatthakanantakāraṃ kāruññavāridhanivāritalokatapaṃ dukkhakiccavijjālaṃ sirasā namāmi. Yeyyājanaṃ sakkarameva pariggahitaṃ cattāhi ñāṇakaruṇāhi mahāsavāhi lokassa dukkhamavathuyya sukhappattayiṃ kho gaganattamatuḷaṃ sirasā namāmi. Bhayamappabhāvalayacārusurindacakkhaṃbuddharūpaṃ srivijjārujaravijujaraṃ dhammaṃ uddissa nikkāmitaṃ sādhu sātthaṃ sabbaññumeghamanakaṃ sirasā namāmi. Pāpūpaṭāpanaparaṇaparantapattānajātasattajananājanakaṃ sabbaggasabbapāpakaṃ saraṇajanānaṃ sabbabhibhūtasabbalaṃ sirasā namāmi. Sugatāmamitābuddhilokanāthaṃ namitvā kusalamupācittaṃ yaṃ tena tesu sattena virayamupānayantā lokadubbikkhadukkhavipulāsariladdhāravasino hontu meghā. Yā paccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ajja mayā paccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto so neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsu me arojjati. Ajja mayā paccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ajja mayā paccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajjaparikkhāro paribhutto so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya yāvajīvaparamatāyāti. Ca niddukkhā bhayappattā sukhaṃ pattantāni sokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sirīkete visuddhamaggā ādipiya hoti mahāvajirajinorayo bhūmiparasevatikārakamanābhiyā samuddappāmikā aṭṭhāsaṭṭhikā puññakāminī nissamakāminī hoti aṭṭhāsaṇāviyādhikā sabbesaṃ kāyavāsīnaṃ sukhaṭṭhānaṃ payojane ciraṃ bhūmiparaṃ seṭṭhaṃ anupandatāhiṃ tāhiṃ sampattitikallaññāni mahākāruññatejasā sipānijīvanopāye satte ca anussasate bahusīpikā kammañca anukaṇhanti yoniso vācānānānurakkhāya sabbattha buddhidāyinī bahukatte sikkhāpade bahupate vicakkhaṇā kasūpakāramakamma kāyikā sukhajīvino bhiyyo so taṃ pasaṃsati paggaṇhanti ca sabbattha idāni sāvayo buddhā te mahoti sāsikā yonisā parisānantarema sājayamaṅgalaṃ ratanattayānubhāvena katapuññamatejasā vijjitarājamakkasā dīghāyukā nirāmayā vaṇṇuppetā balūpetā sukhitā hontu sabbadā dukkharogabhayā dīvī pāpakā ehi muccantu ciraṃ jīvatu dāyānaṃ siribhūtaṃ visesato varapītiyā sakkhuñca paññāyantu nirantaranti. Alaṅkārano dāyānaṃ piyakkhattiyo mahātejānubhāvo ca bahusatthāvicakkhaṇo taṇhaṃ kataññutā dāyī puttadīpi pakkāravo dāyāmanasā sampanno ca taṅkaraṇakovido saṅgahānuppadānena dhammikarakkhakuttiyā sabbesaṃ janānampi sabbesaṃ rattavāsīnaṃ sabbakiccāni kareti saradhikāni sabbaso mahārājassa aṅgehi anekehi samāpito sarathavuddhi santāne dhīracitto tasmā dāni narindo yaṃ sampuññapuññapārami varassa ca khevansa satasamo hoti khattiyo ratanattayānubhāvena rājūnaṃ puññatejasā parameddhamahārājadīghāyuko nirāmayo vaṇṇavā balasampanno sukhito hotu sabbadā. Rattābhipālanopāyaṃ vicajjayaṃ va yoniso rajaṃ dhammena karetu rājadhammaṃ atthūpāyaṃ sambuddhasāsanaṃ tesaṃ upakappatu ṭhānaso pabūtu sabbaso. Kiñca sabbañca jayamaṅgalaṃ ciraṃ rajje patiṭṭhātu sattā bhadrāni passantu sabbantarāyamokkhāya devā rakkhantu naṃ sadāti. Balappattā paccekānañca sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Namo dhammāya, namo saṅghāya, appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, buddho Handa mayaṃ uddissanādhiṭṭhānagāthāyo bhaṇāma se. Iminā puññakammena upajjhāyā guṇuttarā, ācariyūpakārā ca mātā pitā ca ñātakā, suriyo candimā rājā guṇavantā narāpi ca, brahmamārā ca indā ca lokapālā ca devatā, yamo mittā manussā ca majjhattā verikāpi ca, sabbe sattā sukhī hontu puññāni pakatāni me. Dukhañca tividhaṃ dentu khippaṃ pāpetha vo mataṃ. Iminā puññakammena iminā uddisena ca, khippāhaṃ sulabhe ceva dhammā. Yāva nibbānato mamaṃ, nassantu sabbadā yeva, yattha jāto bhave bhave. Ujucittaṃ satipaññā, sallekho viriyamhinā, mārā labhantu nokāsaṃ, kātuñca viriyesu me. Buddhādhipavaro nātho, dhammo nātho varuttamo, nātho paccekabuddho ca, saṅgho nāthottaro mamaṃ. Tesottamānubhāvena, mārokāsaṃ labhantu mā. Buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi gurūpajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante, vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse brahmakhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu, anumodāmi. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kesā varamattharūpaṃ varaññadhātuṃ sudevanā